Sabâl ghâruwa la para' matè, yâ, kèng odi' polè. Ongghuwân, yâ. Ghulâ maso' masakè', Ka'. Masakè', nèka nè, masakè' Kusuma, andi'na Dokter Tati. Marè mondhuk ghulâ malem Senin, wah, sakè' ghulâ, robbhu. Èbhâkta ghulâ. Paghi' ètes, Ka', tako' corona. Iyâ kan biyasa. Sè tiada penyakit laèn ghun corona. Omor. Alhamdulillah, ghulâ salamet. Pas ghulâ sè marèksa, Dokter Rianto. Nèka malem Senin ghulâ sara, sampè' lang-taèlang ghulâ. Ghulâ sè pas bârâs taèlang, ngèdhing kopèng. Omorra bâ'ân mo-temmo malem Minggu èkowa. Enten ongghuwân. Lho, nèka ghulâ, ghulâ ku. Polana ghulâ bisa anu, bisa ghi' anyabâr, kan. Ghulâ ngoca' ka nè'-binè', "Lè', engko' amittaghi ka dokter, ko' sènga' jhâ' pas sampè' kalowar lebbi dhâri malem Minggu." "Bân apa, Mas?" "Akaton ko' matè malem Minggu, Lè'." Pangoca' nè'-binè', "Ampon jhâ' ngoca' sanèka." Èman ngara. Apa? Ai, sapa sè ta' èman ka rèng ghântheng kan? Oke. Akhir carèta. Si, aghellâ' tokang terbang aghellâ'. Molè ghulâ ka compo'. Dâpa' ka compo' nèka sèttong sore, èlang polè ghulâ. La matè. Nèka sè matè, kèng ta' èkabâlâ bân ghulâ polana syuting. Jhâ' sakèng ta' syuting èkabâlâ bân ghulâ. Entang hak, hak, kèng tako' fitnah. Nèka bâdâ kèyaè papètto' kèng ta' ngabâlâ jhâ' sapa'an sè rabu. Nèka bâdâ papètto' hadir ka kaulâ, ajemput la, Pa'. Apa ghâridhu nèka? Dâremma. Èkowa. È kèyaè ghuru kabbhi sè kapètto' nè. Dâremma. Matè satèya ongghu, èkowa. Kèng ghulâ sè menyaksikan nèka, Pa'. Kèng ghulâ dhâri soko nèka la sakè' ampon. Acora' jhât èyongrot. Jhâ' dâpa' ka dâdâ ghulâ, pon. La nafas nèka ghulâ la ngater engal-engal. Ghulâ nèka pas matè. Lho nèka pas dâteng sè kampa nè. Dâremma, dâremma, dâremma. Matè satèya, matè satèya. Lho nèka sala sèttong kèyaè wah adhâbu, "Mo-temmo marèn san adzan magrib." Kan malem Minggu jhât, Pa'. Ai, èsengko cong-ocong arè. Billahi, yâ. Pas bâdâ kèyaè, kèng mon ka Kè Dofir, matora marè. Polana dâ-bâlân Kè Dofir. Bâdâ kèyaè, ka'dinto para rabu ghântheng. Sè kèyaè nemmen-nemmen pas neng-neng. Kèyaè ghânèka adhâbu sanèka, "Paburung. Paburung. Paburung. Parjuwanganna ghi' ta' marè," èkowa. Lho nèko ghulâ pas ngalto, Pa'. Ngalto pas ghâgghâr ka keramik è bâbâ, ro. Pas jâgâ ghulâ. Iyâ pas terros satèya rè burung. Lho nèka ghulâ, ya Allah, sampè' mangkèn sè terro, sè tako' ghulâ tapangghi bân kèyaè ghânèka. Tako' wah adhâbu, "Patolos," èkowa. Ai. Ah, noro' Kè Sattar ghulâ, bân. Mangkana ghulâ mangkèn nèka makè la lesso pidato, èjâ-kajâ bân ghulâ. Polana ternyata sè, rèken sè nolongin parjuwangan. Sanènga' ghânèka berarti omor nèka adalah hak prerogatif Allah. Bisa mundur, bisa maju. Bhender? Pas ghulâ ajabis, Pa', ka rèng mukasyafah. Mukasyafah, kasyaf. Ajabis, Pa', ngako asalaman ghulâ. Oh, bojona matè rè la èkowa. Ama' dâ' iyâ kèyaè rè can ghulâ. Arè bojona matè rè ya èkowa. Arè kèng odi' polè èkowa. Ghulâ pas ngoca', "Ama' sanèka kèyaè." Tèghâl kan lemari rè buwârina èkowa. Empèyan sènga' ngastètè. Palebur parjuwanganna, jâgâ parjuwanganna. Lè ta' tolos èkowa. Dâ' kapètto nèka, sè kapètto. Kapètto nèka kalèmana la sèdhâ, kaduwâ nèka ghi' bâdâ. Ghi' bâdâ ghi'. Kèng ghulâ tako' ka sè kaduwâ dhisa tatemmowa. Tako' èpatolos, ko'. Kèng sè maburung ghânèka, paburung, paburung, paburung. Ghi' odi' mangkèn. Bâdâ ghi'. Kèng ghulâ matora marèn ka Man Dofir. Èngghi. Allahu Akbar. Bhunga, nè. Bhunga. Bi' ghulâ sangghu rabuwâ neng Yoro, kèyaè ka'dinto. Jhâ' rèng bhisan oro. Èngghi. Ajabis ko' marèn. Ko' la lar tolos, cabis jhân ghulâ. Polana ghulâ aromasa parotangan. Dan nèka ternyata kiyaè panèka sè madhâbu maburung-maburung, nèka ahli sholawat, orèng. Ahli sholawat. Mon maca sholawat, marhaban, molar, molar. Sampè' nèng YouTube bâdâ, "Situ bondo ya, situ bondo ya Nabi, situ bondo ya Nabi," wah. Allahu Akbar. Mangkana. Ya Nabi, salam alaika. Indonesia, ya Rasulullah. Situbondo, ya Rasulullah. Alaika. Bib, bagaimana pandangan antum tentang Kiai Kholil Situbondo? Ra Kholil. Kiai Kholil Situbondo, Masya Allah, beliau itu orang tawadhu, tawadhunya luar biasa. Beliau selalu begini nih, selalu, apa, wajah beliau tuh, ana kan beberapa kali acara dengan beliau, terakhir di Banyuwangi. Itu beliau selalu nunduk begini. Cinta beliau sama habaib itu luar biasa. Dan beliau ulama besar. Beliau ulama besar. Ayahnya ulama besar, Kiai, apa, Kiai As'ad. Kakeknya ulama besar, Kiai Samsul Arifin. Jadi beliau alim bin alim bin alim. Tawadhu'nya yang luar biasa, Masya Allah. Bahkan memandang wajah habaib aja itu beliau nunduk begini. Beliau ketika jalan bareng nggak mau ngebelakangin habaib. Alim, Masya Allah, luar biasa. Kiai Kholil, apa, Ra Kholil. Begitupun kakak beliau, almarhum Kiai Haji Fawaid. Orang-orang luar biasa semua. Begitu. Kaulâ hadirin hadirat sadhâjâ, torè pasemma' ka rèng wali, pasemma' ka orèng auliya, waliyullah. Kaulâ bân sampèyan bânnè hadu, bânnè hadu bân bânnè ruham, mon semma' ka rèng wali, insyaallah mèlo barokana. Amin. Mandhâr mèlo barokana sadhâjâ èngghi. Kaulâ hadirin sadhâjâ, bânnè hadu bân bânnè ruham nèka nyellang dâri compo' bâng-sèbâng. Mandhâr rajâ'â barokana almarhumin wal marhumat sè dâri hadu bân nyaè, bân kèyaè ruham bân sadhâjâna nèka. Para hadirin sadhâjâ sè molja, maka dâri panèka kaulâ ngarep èngghi pabânnya' palebur maos shalawat. Sèra raton shalawat maka, mangkèn sèra, sèra raton shalawat. Sè kaulâ nèka, nèka raton shalawat nèka. Kè Kholil nèka. Alhamdulillah, Kè Kholil nèka. Ahli shalawat. Kèng kaulâ pernah èberri' jamu, bân Dek Adil. Èngghi, nèka bâdâ adek. Santai ngertaghi. Bânnè berri', bânnè berri', minta. Oh. Minta jân, èngghi, èngghi. Polana ta' èberri' maksa. Èngghi. Kèng lambâ' Dek Adil, èberri' kaulâ. Kèng dhi' kaulâ ta' mandhi, tan. Ta' mandhi. Kanca ka compo' kol 7 ghulâ. Ka'dinto dhâbuna Kè Kholil istimewa, siyè. Can kaulâ, "Arèya jhâ' mon Dek Kholil," can kaulâ. Aduh. Ma' cè' mandhina. Ècoba bân kaulâ, ta' mandhi. Ada. Tapè alhamdulillah. Kaulâ tekka' ta' patè mandhi, ana' nèka ennem kaulâ. Kompoy kaulâ 12 sementara, ya. Alhamdulillah, nèka. Kèng coma dhâbuna kèyaè ghellâ', kaka' Kè Zainuddin ghellâ'. Jhâ' kaloppaè pessen kaulâ, coba. Jhâ' ghellâ'. Coba sonnat polè, ya. Pola-pola. Polana kabbhi kasokanna Allah. "Likulli syai'in indahu bimiqdar." Sadhâjâ kasokanna Allah. Pola. Maka dâri panèka, kaulâ nyo'on sapora, èngghi nyo'on sapora, jhung saporaan. Daripada berkat omor, Mandhâr apangghi polè kalabân ollè hidayah dâri Allah Subhanahu wa Ta'ala, syafaat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin, arrahmanirrahim, maliki yaumiddin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta. Alhamdulillah, kita ghi' asokkor ka Allah Subhanahu wa Ta'ala, ghi' èparèngè para ru-ghuru sè saleh, ghi' èparèngè Ki Muhammad Khalil As'ad Syamsul Arifin, nèka nè'mat rajâ, kodhu sokkorè. Ghi' bhuru kaulâ entar konjhângan neng dhaèra Kandhâng, Kè Zaki Abdullah adhâbu, kèyaè nèka bânnya'. Masing-masing bi' pangkat kèyaè ka'dinto. Masing-masing istimewa. Tapè kèyaè sè ongghu-ongghu melayani ommat, anèka sèttong, Kè Muhammad Khalil As'ad Syamsul Arifin. Kèyaè sè ongghu-ongghu melayani ommat, aghirèng ommat untuk taat ka Allah, aghirèng ommat untuk semma' ka Kanjeng Nabi, nèka Kè Muhammad Khalil As'ad Syamsul Arifin, setelah meninggalnya Kè Ahmad Sufyan Miftahul Arif. Anèka dhâbuna Kè Zaki Abdullah ghellâ'. Èngghi bânnya', kèyaè bânnya', bânnya'. Masing-masing punya keistimewaan, tapè mon Kè Khalil nèka laèn. Kè Khalil nèka laèn. Salah satu keistimewaan beliau adalah ongghu-ongghu dari hati yang paling dalam melayani umat Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. وسلاما بدوام ملك الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه. لا حول ولا قوة إلا بالله. العلماء الكرام والمشايخ الأكرام والحبائب الفضائل، الخاص حبيبين الحبيب إدروس بن محمد بن عبد القادر الإدروس، الحبيب عبد الرحمن بن حسين العطاس, para kiai, para masyayikh yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, hadirin hadirat, mustami'in mustami'at rahimakumullah. Tiada satu keindahan yang bisa kita harapkan kecuali di dunia kita mampu mencintai Sayyidunal Mahbub Muhammad sallallahu alaihi wasallam dan kelak di akhirat mendapatkan syafaatnya. Seperti satu pesan yang disampaikan oleh beliau sebagai satu nasihat amanah, begitu juga sebagai satu hal yang harus kita lakukan. Beliau pernah mengatakan, "Ahibbullah lima yakhluqukum bini'amai." Rasul mengatakan, "Cintailah Allah Ta'ala karena Dialah yang memberikan kenikmatan kepada kalian. Wa ahibbuni li hubbillah." Dan cintailah saya karena Allah Ta'ala, dan ahibbu ahli baiti li hubbi. Dan cintailah ahli baitku karena mencintai saya. Al-hadis rawahu Tirmidzi wal Hakim an Ibni Abbas radhiyallahu anh. Dari hadis ini merupakan satu pesan bagi Rasulullah, seakan-akan beliau menitipkan ahli baitnya kepada kita. Karena cinta Rasulullah sallallahu alaihi wasallam jauh sebelum kita dilahirkan. Min riwayatin, dalam satu riwayat, pernah Rasulullah berdiri di makam Baqi Al-Gharqad. Beliau berdiri begitu lama sampai sahabat mengira ada sesuatu hal yang terjadi, sehingga begitu lama beliau berdiri. Kemudian sahabat bertanya, sambil Rasul mengatakan, "Aku rindu, aku rindu, aku rindu." Sayyidina Umar bin Khattab mengatakan, "Ya Rasulullah, tidak cukupkah kami semuanya para sahabat senantiasa berkorban dan siap untuk melayanimu?" Apa kata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam? Beliau mengatakan, "Kalian memang sahabatku dan kalian hidup bersama saya. Kalian aku cintai dan kalian pun mencintai saya. Tetapi saya merindukan satu umat yang tidak bertemu dengan saya dan tidak semasa dengan saya. Tetapi cintanya mereka kepada saya seakan-akan melebihi kalian yang bertemu dengan saya. Dan itulah yang aku rindukan, nanti kelak bisa bertemu dengan saya di hari kiamat dan di akhirat kelak." Semoga hadis ini atau riwayat ini adalah kitalah umat-umat yang dirindukan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Orang yang mencintai Rasulullah walaupun tidak pernah bertemu, Seakan-akan sir beliau, mahabbah beliau telah sambung kepada kita. Ada satu kisah yang saya juga diberikan kisah ini, yaitu Hadratus Syekh Kiai Haji Hasan Genggong. Suatu ketika beliau ada jadwal didatangi oleh seorang ulama besar. Pada saat itu beliau mempersiapkan seluruh persiapan. Di saat ulama besar ini datang, tiba-tiba beliau keluar setelah bersalaman dengan ulama ini, kemudian dia berlari keluar. Sambil beliau mencium sesuatu, kata para hadirin mengatakan, "Ada apa, wahai Kiai? Bukankah tamunya sudah datang?" "Saya mencium darah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yang juga hadir di sini." Makanya beliau keluar mencari. Ternyata itu adalah sopir daripada ulama tadi, seorang sopir dari golongan Habib. Kemudian Syekh Hasan mengatakan, "Inilah darah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam," sehingga dipersilakan untuk masuk dan dimuliakan melebihi kemuliaan dari ulama yang sebenarnya sudah dijadwal untuk datang kepada beliau. Saya juga mendapatkan satu kisah di mana beliau yang mulia Habib Umar bin Hafid di saat itu, pada saat datang ke Indonesia, beliau meminta jadwal untuk bertemu dengan Syekh Khalil Situbondo, yaitu putra daripada Hadratus Syekh Kiai Haji As'ad Samsul Arifin. Saat itu tidak ada jadwal, tapi karena beliau meminta, akhirnya beliau pun dijadwal untuk bertemu dengan Hadratus Syekh Kiai Haji Khalil As'ad Samsul Arifin. Pertemuan ini sesuatu yang dramatis dan membuat sontak seluruh jamaah menangis lantaran sambungnya dengan mahabbah kepada Rasulullah. Saat itu, Yai Khalil bercerita di dalam satu majelisnya sambil menangis juga. "Sesungguhnya saya sebelum didatangi Habib Umar, saya bermimpi. Satu ketika dalam mimpi saya, saya berada di satu stasiun. Kemudian saya menunggu kereta api itu datang untuk satu tujuan. Begitu kereta api itu nyampe dan saya masuk dalam kereta api itu, ternyata di dalamnya penuh dengan habaib. Dan saya tidak mendapatkan tempat duduk. Suatu ketika ada seorang habib yang mempersilakan duduk di sebelahnya. Kami pun duduk dan berbicara, ternyata beliau adalah Habib Umar bin Hafid. Dan begitu pun langsung Habib Umar datang pada saat itu untuk minta ketemu, sowan ke pondoknya Yai Khalil. Ternyata beliau juga bermimpi dengan mimpi yang sama. Dan cerita ini saya dapatkan dari Habib Haddar bin Muhdar bin Muhammad bin Ahmad Al-Murdar. Wa alaina min barakatihi wa asrarihi sirril Fatihah. Semoga ini menjadikan satu sarana bagi kita untuk senantiasa sambung kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sambung kepada Ahlul Bait, sambung kepada dzurriyyah. Ahlul Bait adalah sesuatu dari sebuah permata yang dititipkan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kepada kita. Bagaimana Imam Hanafi saat itu tertarik dengan sebuah tongkat yang mungkin pernah diceritakan oleh Habib Idrus yang dibawa oleh Al-Imam Ja'far Shadiq radhiyallahu anh. Sang imam mengatakan, "Ini munfasil, sesuatu yang sambung secara terpisah. Bagaimana dengan munfasil, yaitu saya yang di dalam darah saya ada darah Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam?" Seketika itu Imam Abu Hanafi merangkul erat Imam Ja'far Shadiq radhiyallahu anh. Kecintaan kita akan mengalahkan segala-galanya, karena cinta Rasul jauh dahulu lebih ada daripada cinta kita kepada beliau. Al-afu minkum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mudah-mudahan sehat wal afiat. Semakin barokah. Lama saya nggak ketemu beliau ini. Ini barokahnya Sayyidina Syekh Abu Bakar bin Salim, Allah temukan saya dengan beliau. Pancet, Pak, mulai dulu sampai sekarang. 15 tahun lebih saya nggak ketemu. Tambah muda. Senyumnya tambah manis. Ku melihat Curahkan terang. Beliau